Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in, Tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxye, Ma wan k'aru ink'a' xinb'aanu? Li qaversículo naqataw sa' li hu Juan capítulo 18, versículo 37. Toja' naq laj Pilaat kixye re, Ma laa'at rey chi jo'kanan? Kichaq'ok li Jesús ut kixye, Laa'at nakaye naq laa'in rey. A'in aj e naq kinyo'laak ut a'in aj e naq kinchalk sa' li ruuchich'och' re tin'aatinaq chirix li yaal, chixjunil li na'okenk chirix li yaal narab'i li xyaab' inkux. Wan tana naq ink'a' naqataw ru k'a'ut naq naxkanab' li Qaawa' Dios chi k'ule'k rahilal sa' li ruuchich'och', k'a'ut naq nokooxkanab' chi nume'k sa'eb' li ch'a'ajkilal. Ink'a' naqataw ru ut ink'a' naqanaw k'a'ut, xb'aan naq li qak'a'uxl jwal kach'in chiru li xk'a'uxl li Qaawa' Dios. Ab'anan, tz'aqal tana rik'in xnawb'al naq chixjunil li xb'aanuhom li Qaawa' Dios tiik ru ut wan aj e chixjunil. Li rahilal, li maa'usilal kichalk sa' xk'ab'a' li maak ut maawa' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios, moko a'an ta li kiyoob'tesink re. Wan jun li na'ajej b'arwi' nokoruhan chi ilok re xtawb'al ru naq li Qaawa' Dios k'ajo' naq kixra li ruuchich'och'. B'ar? Aran chiru li krus, sa' li xkamik li Qaawa' Jesus, li Ralal li Nimajwal Dios. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li Kristo laj q'axonel. Naqanaw naq wan jun li xik' na'ilok re li Qaawa' Dios, a' li xik' ajwi' na'ilok qe laa'o. Li Qaawa' Jesus kixye naq a'an laj awa'b'ejinel re a ruuchich'och' a'in. A'b'anan, naqanaw ajwi' naq moko taawanq ta chi junelik. Li tz'aqal aj eechal re a ruuchich'och' a'in, a'an li Qaawa' Jesus. Li maa'us aj winq kixmaq' chiru li Qaawa' Jesus sa' li hoonal naq li winq kixq'axtesi sa' ruq' li x'awab'ejihom a ruuchich'och' a'in. Ab'anan, wan jun li k'anjel li kolxtz'aqob'resi ru li Qaawa' Jesus sa' xkamik chiru li krus, xb'aan naq ink'a' naraj naq toosachq, naraj b'an naq taawanq li qayu'am chi junelik. Jo'kan naq li Qaawa' Dios kixq'axtesi li xyu'am li Ralal li jun chirib'il chiru li krus, a'an li kik'uluk rahilal sa' qak'ab'a', kikamk sa' qak'ab'a', kixtoj jun li xnimal ru k'as li maawa' re li Qaawa' Dios. Us ta li Santil Hu ch'olch'o naq naxye qe naq li maa'us aj winq a'an aj jitonel, a'an li naq'ab'ank reheb' li ralal xk'ajol li Qaawa' Dios chi q'eq ut chi kutan. Ab'anan li Santil Hu naxk'ut ajwi' chiqu naq li Qaawa' Jesus chan kixq'ax ru li maa'us aj winq sa' chixjunil. Maak'a' junaq li wankilal li ink'a' ta taaruhanq chi xq'axb'al ru li Qaawa' Dios. Ab'anan, moko sa' xyalb'al ta xmetz'ew, moko sa' xjuntaq'eetankil ta rib' jo' raj tana na'uxmank naq naqak'oxla laa'o. Ink'a'. Chixjunil li k'aru kixb'aanu li Qaawa' Dios, kixb'aanu sa' xk'ab'a' lix rahom chirix chixjunil lix yoob'tesihom. Li hu Juan capítulo 18 ut versículo 37 naxk'ut chiqu naq li Qaawa' Jesus kik'ulun chi aatinak chirix li yaal, chirix lix yaalalil, jun li yaal li muqmu chiqu xb'aan naq li maa'us aj winq naxyal xq'e xch'ikb'al li xtik'ti' li xb'alaq' sa' li xk'a'uxeb' li winq ut li ixq re naq te'xkanab' xpaab'ankil li xchaq'rab' li Nimajwal Yos. Sa' xkamik li Qaawa' Jesus chiru li krus kixk'ut li xnimal xrahom chirix laj maak, kixk'ut ajwi' li xtiikilal li xch'ool ut kixk'ut chiqu naq moko yaal ta pe' li naxye li maa'us aj winq. Aran kik'utunk chiruheb' naab'aleb' li xyob'tesihom li Qaawa' Yos, ani laj b'alaq', ani laj tik'ti', xb'aan naq li maa'us aj winq kixk'am chi kamk li Qaawa' Jesus re raj xsachb'al chi junwaakil li xwankilal. Ab'anan, sa' xk'ab'a' li Qaawa' Yos, li Qaawa' Jesus kiwakliik wi' chik chi yo'yo, kixq'ax ru li xwankilal li kamk, ut jo'kan naq sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus, Us ta laa'o tookamq, li Santil Hu naxye naq sa' jun kutan toowakliiq wi' chik xb'aan naq li Kristo, li naqapaab', li qaYos, li xk'amok qab'e, a'an taawaklesinq wi' chik qe chi yo'yo sa' xraqikeb' li kutan. Sa' jun kutan taaraqe'q chixjunil li xnimal ru ch'a'ajkilal a'in, taa'oso'q li x'awab'ejihom li maa'us aj winq ut li Santil Hu naxch'olob' chiqu jo' xqatzol chaq chiru li xamaan xnume' naq Naxnaw naq maak'a' chik li xhoonal, kach'in aj chik li xhoonal wank chan li hu Apocalipsis. Ab'anan, eb' li ralal xk'ajol li Qaawa' Dios ut li Qaawa' Dios, tojo' naq aran toohilanq chiru li maa'usilal xb'aan naq maak'a'aq chik li maak, maak'a'aq chik li rahilal, li yaab'ak, junelik sahil ch'oolejil wanq aran ut tooruuq xk'eeb'al xloq'al li Qaawa' li qaDios sa' xnawb'al naq chixjunil li k'aru xb'aanu, xb'aanu sa' xk'ab'a' lix rahom chiqix. K'aru nakana qe xtz'aamankil chiru li Qaawa' Dios re naq a'an tooxtenq'a, re naq tqak'ul li qakawilal, re naq tqak'ul li qametz'ew ut qakawilal sa' li paab'aal re naq ink'a' toot'ane'q sa' li xb'alaq' li maa'us aj winq. Naqanaw chi kanan ani laj q'axonel ut sa' xk'ab'a' naq naqanaw ani laj q'axonel, rik'in taxaq taqak'ojob' li qapaab'aal ut too'oyb'eninq xb'aan naq ka'ajwi' li Qaawa' Jesus nak'ehok qe chi reechaninkil li junelik yu'am. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.